بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا في قناتكم التعليمية مدرستي في بيتي، نرحب بكم وهذا الفيديو الجديد. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: لا تجعلوا بيوتكم قبورا ولا تجعلوا قبري عيدا وصلوا علي فإن صلاتكم تبلغني حيث كنتم. اللهم صل على النبي المختار الذي أرسلته هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل على المصطفى الذي اصطفيته ليكون خاتما للأنبياء والمرسلين. اللهم صل على محمد عدد خلقك وزنة عرشك ومداد كلماتك. متابعينا، موعدكم اليوم وهذا الفيديو في درس في اللغة الفرنسية. الموضوع هو le pluriel des noms أو جمع الأسماء. قبل البدء نذكركم أن قناة مدرستي في بيتي تنظم مسابقة في السيرة النبوية، وهذا إلى غاية 20 أكتوبر 2020. ترقبوا في هذا الفيديو السؤال السابع في مسابقة مولد خير الأنام محمد صلى الله عليه وسلم. برنامج الأسئلة كالتالي: يوم الخميس سؤال، يوم الأحد سؤال، يوم الثلاثاء سؤال، وهذا إلى غاية يوم 20 أكتوبر 2020 بحول الله تعالى. كما قلنا سابقا أن موضوع اليوم هو le pluriel des noms أو جمع الأسماء باللغة الفرنسية. Comment forme-t-on le pluriel des noms؟ كيف نكون جمع الأسماء باللغة الفرنسية؟ سنوضح لكم فيما يلي القواعد. En général, on forme le pluriel des noms en ajoutant un S. في الحالة العامة نكون جمع الأسماء بإضافة S à la fin du nom. مثال: une voiture, des voitures. نضيف S. le cahier, les cahiers. أضفنا S. حذاري، il y a des cas particuliers. انتبه إلى أنه هناك حالات خاصة. فالأسماء التي تنتهي ب S, les noms qui se terminent par S ou bien X ou bien Z، الأسماء التي تنتهي في المفرد ب S, X ou bien Z ne changent pas ni au singulier ni au pluriel. إذن الأسماء المفردة التي تنتهي ب S أو bien X أو Z فإنها لا تتغير في حالة المفرد أو الجمع. أمثلة: الني، هذا اسم مفرد ينتهي ب Z، إذن في الجمع ديني لا يتغير. أمبوا في المفرد ينتهي ب S، إذن في الجمع لا يتغير des bois. une perdrix, des perdrix. نصل الآن إلى السؤال السابع في مسابقة مولد خير الأنام. سنعرض خلال هذا الفيديو إشارات إلى صفات الرسول صلى الله عليه وسلم، حاول إيجادها كلها. سنعرض خلال هذا الفيديو إشارات إلى صفات الرسول صلى الله عليه وسلم، حاول إيجادها كلها. اكتبوا فضلا الجواب باللغتين العربية والفرنسية. نعود لموضوعنا ونكمل. قلنا سابقا أن الأسماء التي تنتهي ب S, X, Z لا تتغير في حالة المفرد أو الجمع. الأسماء التي تنتهي ب U أو U
les noms qui se terminent par OU prennent un S au pluriel. الأسماء التي تنتهي بأو أو نضيف S في الجمع. مثال inclut اسم ينتهي بأو نضيف S في الجمع. ولكن هناك استثناءات sauf أو ما عدا un bijou. des bijoux نضيف X بدل S. هذه استثناءات. un joujou des joujoux نضيف X وليس S. un hibou des hiboux. un chou des choux. un caillou des cailloux. un pou des poux. إذن في الحالة العامة إذا كان الاسم ينتهي ب OU نضيف في الأخير في الجمع في حالة الجمع نضيف S. ولكن هناك استثناءات للكلمات بيجو جوجو إبو شو كايو بو. بالنسبة لهذه الأسماء نضيف X في حالة الجمع. Les noms qui se terminent par AL, الأسماء التي تنتهي ب AL s'écrivent AUX. الأسماء التي تنتهي ب AL تكتب AUX في حالة الجمع. Les noms qui se terminent par AL s'écrivent AOX تنطق O au pluriel. مثال un journal. un journal كلمة تنتهي ب AL. إذن نكتب des journaux AUX. ولكن هناك استثناءات أيضا. إذن les noms qui se terminent par AL s'écrivent AOX au pluriel sauf un bal des balles. un chacal des chacals. un régal des régals. un festival des festivals. un récital des récitals. un carnaval des carnavals. Les noms qui se terminent par E ou bien OAU ou bien OEAU prennent X au pluriel. الأسماء التي تنتهي ب EU ou bien OAU أو OEAU نضيف X في الجمع. مثال un feu اسم ينتهي ب EU نضيف X des feux. un bateau اسم ينتهي ب EAU تنطق O un bateau. des bateaux نضيف X. un noyau des noyaux نضيف X. وفي هذه الحالة أيضا هناك استثناءات sauf un pneu des pneus نضيف S. هذه استثناءات. un landau des landaux نضيف S. un bleu des bleus. Les noms qui se terminent par AIL تنطق AIL s'écrivent avec S au pluriel. الأسماء التي تنتهي ب I نضيف S في الجمع. un détail des détails. sauf un travail des travaux. un vitrail des vitraux. un corail des coraux. إذن الأسماء التي تنتهي ب AIL في المفرد نضيف لها S في الجمع. ما عدا الكلمات un travail تصبح des travaux. un vitrail
تصبح des vitraux في الجمع. un corail تصبح des coraux في الجمع. الآن سنقدم لكم الخارطة الذهنية أو la carte mentale التي تسهل عليكم حفظ هذه القواعد. Le pluriel, en général, on ajoute S, un chat, des chats. Les mots en X, Z, S, نجدها في كلمة soc, so, zo, ne changent pas. Un nez, des nez, un tapis, des tapis. Les mots terminant par OU ou prennent un S à la fin. Trou, trou avec S. Sauf hibou, chou, joujou, caillou, genou, bijou. Pou التي تأخذ X في الجمع. Les mots se terminant par aïe prennent S à la fin, un éventail, des éventails. Sauf corail, coraux, travail, travaux, vitrail, vitraux, émail, émaux. Les mots qui se terminent par O, A-U, O, E-A-U, ou bien E, prennent X à la fin. Un oiseau, des oiseaux. Sauf un landau, des landaux, نضيف S. Un pneu, des pneus, نضيف S. Un bleu, des bleus, نضيف S. هذه استثناءات لا تتبع القاعدة. Les mots en AL, leur pluriel en AUX. Un carnaval, sauf un carnaval, des carnavals avec S. Un chacal, des chacals, un final, des finales, un festival, des festivals, un récital, des récitals, un régal, des régals. في المعلومات نقترح عليكم هذا التدريب. Complète la terminaison au pluriel des mots dans les expressions suivantes. أكمل نهاية الأسماء في الجمع في العبارات التالية. سنضع بين أيديكم بعض العبارات. أكمل في هذه العبارات الأسماء التي تأتي بالجمع. Des mains et des pieds larges. Des mains اسم جمع et des pieds اسم جمع. أكملوا هنا النهايات. Des pas longs et réguliers. Des pas اسم في الجمع. أكمل نهاية الاسم في الجمع. Des cheveux noirs. Des cheveux اسم في الجمع. أكمل النهاية. Des peaux claires. Des peaux اسم في الجمع. أكمل نهاية الاسم. Des voix fortes et belles. Des voix اسم في الجمع. أكمل نهايته. نعود لتصحيح. Des mains et des pieds larges. Des mains, S à la fin. Des pieds, la S à la fin. Des pas longs et réguliers. Des pas, نقول un pas, des pas. هو في الفرد اسم ينتهي ب S. إذا قلنا أن الأسماء التي تنتهي ب S, Y, Z الأسماء التي تنتهي ب S, X, Z هي لا تتغير لا في المفرد ولا في الجمع. Un pas, des pas. إذا il reste inchangé. Des pas longs et réguliers. Des cheveux noirs. اسم ينتهي avec EU. إذا il prend un X لأنه ليس من الاستثناءات. Des cheveux noirs. Des peaux claires. اسم ينتهي avec EAU. Des peaux
وليس من الكلمات المستثنية. إذن des pots avec X. Des voix fortes et belles. نقول une voix في المفرد ينتهي بإكس، وقلنا أن الأسماء التي تنتهي في المفرد بإكس أو S أو Z تبقى لا تتغير سواء في المفرد أو في الجمع. إذا نقول une voix avec X et des voix avec X. نمر للتمرين آخر. Exercice. Classe les mots suivants dans l'une des 3 colonnes du tableau. Un joueur, un râteau, un chacal, le temps, un marteau, un signal, un trou, un choix, un bleu, un détail, un travail, une définition, un gaz, un linge. من هذه الكلمات وهناك كلمات في خانة le pluriel en S أو في خانة le pluriel en X ou bien pluriel identique au singulier، يعني pluriel نفسه في الجمع. BS XZ أو AL أو OE أو O أو I. لا، هو ينتهي بR. إذن نلاحظ هنا في الخارطة الذهنية أن le pluriel en général on ajoute un S. un chat, des chats. إذن يتبع هو الحالة العامة. un joueur يتبع الحالة العامة، ليس من الحالات التي ينتهي مفردها ب S X Z ولا AL ولا OE ولا OU ولا I. إذن في الخانة نضعه في الخانة الأولى. un joueur, des joueurs. un râteau. النهاية هي EAU. في الخارطة الذهنية قلنا أنه les mots en OAU, EAU ou bien E prennent X à la fin. Un oiseau, des oiseaux, sauf un landau, des landaux, un pneu, des pneus avec S, un bleu, des bleus avec S. الكلمة هي الغاتو تنتهي ب EAU وليست من الاستثناءات. إذن نضعه في الخانة الثانية. un gâteau, des gâteaux. un chacal ينتهي ب AL نراجع القاعدة مع بعض. les mots en AL, leur pluriel en AUX, sauf carnaval avec S, chacal, final, festival, récital, régal. إذن الاستثناءات هما carnaval, chacal, final, festival, récital, régal. شاكال هو من الاستثناءات ينتهي ب AL وهو من الاستثناءات التي نضع فيه S ينتهي ب S au pluriel. un chacal, des chacals. نواصل. le temps ينتهي ب S في المفرد، وقلنا أن les mots en X, Z, S ne change pas ni au pluriel ni au singulier. إذن un temps pluriel identique au singulier لأنه ينتهي ب S. نقول le temps avec S, le temps avec S. un marteau ينتهي ب EAU. القاعدة تقول أننا نضيف له X إذا لم يكن من الاستثناءات. un signal, des signaux. un trou
ينتهي ب OU نضيف X لأنه عفوا نضيف S des trous. Un choix ينتهي X هو un changer un choix des choix. Un bleu EU نضيف S لأنه من الاستثناءات. Un détail ولكنه ينتهي ب AIL وهو من الاستثناءات إذا نضيف له S. Des détails. Un travail des travaux. Une définition تنتهي ب N. Des définitions avec S. Un gaz ينتهي ب Z pluriel identique au singulier. Un lynx des lynx ينتهي ب X إذن le pluriel son pluriel est identique au singulier. أتمنى أن تكونوا استفدتم من هذا الفيديو والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.